Amser mae jyst yn dechrau tyfu nôl a bod chi fel iar sy'n newydd gael ei plyco. It's never good. Dwi'm yn credu bod merched rili'n licio lot o gwallt lawn achos mae fe'n mynd yn dannedd nhw. Dwi e jyst ddim yn necessary i rywun sy'n 15 i gael barf. Barf. Just massive hair. Own that tiny tush. Just siafwch e off. Chi'm yn edrych yn cool, chi'm yn edrych yn henach, chi just yn edrych yn stupid. A wedyn, pan mae snot balls bach 'da pobl, jyst yn stico mas, yn glynu at eu nostril hairs nhw, a wedyn mae rhaid pobl edrych ar hwnna, a mae rhaid pobl cael trafodaeth 'da hwnna. Sneb eisiau neud e, come on! Mae un o'r poen yna sy'n just fel Pam mae ferched yn talu mor gymaint am extension? Just tyfa dy gwallt. Bydd e lot chipach i ti. Sim byd gwath, reit. Pan ti'n gweld rhywun, maen nhw'n edrych yn hollol fabulous, a wedyn maen nhw'n troi rownd, a ti'n gallu gweld yn union lle mae'r extension 'di cael ei stico i gwallt go iawn nhw. A ti fel, come on! Wel, fi newydd cael extensions cwpl o misoedd yn ôl, a ni 'di gwario tua dros 200 o bunt ynddo fe. Dwi ffeili defnyddio'r sinc fel pawb arall yn y hairdresser achos y gadair olwyn. Sticio'ch gwyneb fewn i sinc just mor glamorous a relaxing. Ac gyda llaw mae lliw gwallt yn blasu'n ranc. Os ti'n mynd i siafan off, please paid fucking sketch hwnna nôl mewn. Does dim angen. Pan ti'n cwrdd â ferch, a dim ond gyd sydd 'da yw dou massive ass eyebrow fan'na, so ti'n rili gwybod beth i edrych, so ti jyst yn edrych lawr. A wedyn, ti'n cael galw'n pervert. Well, fuck me, I'm just trying to get away from the eyebrows. Sa i'n gwybod pa un neu bwy ferched dros lockdown sy 'di siafio bob dydd. Merched, dwylo fyny, chi heb i chi wir. So dwi'n cael fy eyebrows di waxio pob tua chwe mis, a fi'n siŵr o fod pobl yn judge fi arno fe, Ond gwyneb fi 'di o. Dyw e ddim yn vain i jyst cael gwared o'r gwallt sy rhwng llyged ti, fel come on, mae jyst bach o hunan barch. Ai fi yw'r unig ferch sy'n golchi'r gwallt a gobeithio am y gore erbyn bore? Pawb 'di mynd yn bonkers dros lockdown a lliwio gwelltau nhw bob lliw dan llun. Mae pawb 'di gweld pobl gyda gyda moustaches bach neu sy'n cyrlo lan a maen nhw'n meddwl bod nhw'n edrych yn amazing. Na, ti'n edrych fel twat. Os ych chi'n gallu helpu fi a'ch bod cefen chi fel gorilla, O, just, just, just cerwch i drial wax fach. Mae'n hynod o relaxing, mae'n lyflu a dwym. Byddwch chi'n dod mas o na'n berson wahanol, yn gyfan gwbl. Os ni'n byw yng Nghymru, mae'n blincin oer. Mae angen insulation ar bobl yn does e? Mae'r fucking comb overs hyn yn embarrassing. Hanner pen o wallt a hanner dim. Wir dduw, mae'r gwallt 'na sy 'di mynd, smo fe'n dod nôl. Byth, mae fe 'di mynd.